Tha mi a' dol a bhruidhinn dè tha mi a' dèanamh anns an lockdown. Chan eil e uabhasach spòrsail. Is gus chan eil thu a' dol gu am bùth, chan eil clann a' dol gu am bùth, agus chan eil thu really a' dol a-mach. I think lockdown was challenging for all parents. However, it's especially challenging when your child's learning a language that you're not fluent in and that you don't have it in the home. Cha robh iad really cho deònach obair a dhèanamh. Air sgàth 's gu bheil e truagh agus bha sinn uile mar sin. Tha mi a' cluinntinn an caraidean agam. I'd say the children missed the social aspect of being in school during lockdown the most. Leis a' ghlasadh sìos, cha robh cothrom aca a bhith a' dol a-mach agus coinneachadh leis na caraidean no bhith a' cluiche còmhla. Both of them are really active. They're just, like, physical people who would be outside all the time climbing things if they could, and so it was a tough time. Dh'fhàs iad, dè, dh'fhàs iad mì-chollaichte, bha iad gearaineach is gràineach, agus bha mi a' tuigsinn sin, you know, bha sinn uile an aon dòigh aig an àm. We were in a very small flat and I had to work in my daughter's bedroom. Done. I mixed it all together. I would say it was definitely the case that we missed the Gaelic input. Getting it via videos is not quite the same. It was absolutely a challenge. It was something that we enjoyed, though. We actually enjoyed it as a family, getting to do things together, and we definitely used Gaelic as much as we could. Madainn mhath, tha mi a' dol dhan a' bhùth airson a' faighinn rudeigin airson mo dhìnnear. Tha còig sgìrean anns a' phurse. 20 cur às do 10, cur às do 5. We tried to make learning from home as fun as we could and encourage Gaelic as much as we could. We had made several videos with the kids and they would use their Gaelic. We would do things like make videos for friends and family. We would do baking, exercise routines, and they would do all of this using their Gaelic. So it was a fun way for them to carry on using it. Tha e cho cudromach, tha mi a' smaointinn, gu bheil iad a' cleachdadh na Gàidhlig aig an taigh, gu h-àraidh nuair nach robh iad anns an sgoil, agus chan eil mòran Gàidhlig aig cuid de na taighean aig a' chlann seo, so tha e gu math cudromach gun robh iad a' cleachdadh na Gàidhlig fhathast is ga cumail suas. Tha mi air a bhith a' dèanamh seiseanan air-loidhne airson seachdainean a-nis, a' dèanamh geamannan agus ealain is stuth mar sin, agus tha sin a' dol gu math. Donnie, dà chas clì, Forbes. Dè th' agad ma-thà, a bhalaich? Seo, seo. FC Sonas, 's e dithis bhalach, Calum Ferguson agus Donnie Forbes. 'S chaidh dithis aca tro foghlam Gàidhlig nas òige. Bonaid MacFhearghais. Is tha ùidh mhòr aca, dithis aca, ann am ball-coise, is bha dithis aca, bha Calum a' cluich is bha Donnie a' dèanamh còiseachd. Rinn iad sia bhidiothan dhuinn, gu teaghlach air fad a bhith a' cluiche, agus chan fheumadh iad aon chàil ach dìreach ball a bhith aca agus dìreach rudan a dhèanamh gach seachdain. Agus an uair sin chaidh iarraidh air a' chlann na bhidiothan a chur gu FC Sonas agus bha Calum is Donnie a' togail cuideigin gach seachdain sin, dìreach cho math 's a bha Gàidhlig sa h-uile càil. Dè thuirt thu? Dè thuirt thu? Sin ceart gu leòr. Tha iad air barrachd bhidio a dhèanamh an uair sin, cuideachd airson tidsearan agus daoine a' gabhail clubaichean. Dìreach sin slàinte-inntinn agus do bhodhaig cuideachd. Chan e dìreach mu dheidhinn ball-coise fhèin. Tha mi a' mothachadh, nuair a bha sinn ann an lockdown is nach robh iad aig an sgoil, cuid den chlann, bha iad a' cleachdadh barrachd Beurla nuair a bha iad a' bruidhinn, agus an uair sin nuair a bha mi a' dèanamh seiseanan gach seachdain, bha iad a' fàs nas cofhurtail agus nas misneachail. Halò, a chàirdean! An-diugh, tha sinn gu bhith a' toirt sùil air flùraichean an t-samhraidh. Na bhidiothan aig CnaG, bha iad glè mhath. Bhidiothan aig SeanAg, bha iad sgoinneil, bha SeanAg dìreach air a' chroit, a' bruidhinn mu dheidhinn na bòidhchean agus na flùraichean, agus bha sinn a-muigh a' coimhead airson na flùraichean, agus bha fios aig na clann de ainmean na flùraichean. So bha sin sgoinneil. We also had BBC Alba. We would watch and we would listen to songs, we would take up all the activities that were available online and just try and get the best that we could out of it. Hello, Snoot. Hello, Finn. With the help and support we had from our school, it was just amazing and there was nothing for us to worry about. Agus bha iad a' cur, you know, obair suas, agus bha iad a' dèanamh videos beò, agus a h-uile càil. An leasan as motha a dh'ionnsaich sinn, chanainn, gu bheil an t-uabhas luach is cothroman an lùib teicneòlas anns a' Ghàidhlig. 'S urrainn dhuinn a bhith a' lìonadh beàrnan 's dòcha nach robh againn ann an Gàidhlig ach a bha aca ann am Beurla, le bhith a' cleachdadh teicneòlas ann an dòigh innleachdail. An rud a rinn iadsan a bha glè mhath, video calls. Rud a bha uabhasach cudromach, 's e na ceanglaichean, agus gun robh na sgoilearan fhathast a' faighinn cothrom a bhith a' faireachdainn mar phàirt de choimhearsnachd na sgoile, agus cho cudromach 's a bha sin a thaobh an slànachd inntinn aca, agus gu bheil sinn a' faicinn cho cudromach 's a tha e dhaibh a bhith còmhla anns an sgoil, agus gu bheil e cudromach gu bheil coimhearsnachd na sgoile mar phàirt mhòr den ionnsachadh aca a bharrachd air an obair a tha iad a' dèanamh gu làitheil. Nuair a thòisich sgoil a-rithist, bha iad completely ceart gu leòr. Tha mi a' smaointinn gu bheil e uabhasach cudromach gum bi sinn a' toirt prìomhachas do chànan agus do chànan labhairteach anns na sgoiltean an-dràsta. Tha tòrr chloinne ann nach cuala mòran Gàidhlig anns a' bhad dheth, agus tha e cudromach gun lìon sinn na beàrnan a th' ann an-dràsta. Tha sinn anns na sgoiltean Gàidhlig air a bhith a' dèanamh an t-uabhas obrach an-dràsta, a dhèanamh cinnteach gu bheil a' chlann cofhurtail le bhith a' bruidhinn Gàidhlig sna sgoiltean a-rithist.